الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, къардашлар, болажакъ бугюн ваъза Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге, умматгъа санагъан бир иммунитет йимик бир хасият къоюп гетген бизге. Шо хасиятны биз тутсакъ, къалгъан иши бары да кюйлейген. Не зат деп айтсагъыз, ачувланмакъ. Ачувланмакъ, гьалек болмакъ, авлия болмакъ, шо бары да шону ичине гире. Адам шо ачувун тутса, иши алгъа бара, шо ачувун шо югенден йиберсе, шо адамны не ожагъы, не иши, не яшаву, гьатта дюньясы, ахыраты да эди чечиле шо адамны, эгер шо ачувгъа бары да ёл къойса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларына да буюруп гетген: «Я Муавият», Муавият асгьаба айта болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إياك والغضب». Гёре сен сакъ бол, ачувланма. «فإن الغضب يفسد الإيمان كما يفسد الصبر العسل». Агъу алып тёгюп къойса затгъа, балгъа, балны бар зат бузагъанда йимик, шу инсанны иманы бал, ачувланмакълыкъ, къардашлар, шу агъу. Шу балны агъу бузуп къойгъанда йимик, инсанны иманын, бар затын бузуп къоя, къардашлар, инсанны шу ачувланмакълыгъы. Ачувланмагъа, къардашлар, ярай десегиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз эшитгенсиз бу гьадислерин, бугюн йимик Пайхаммар бек ачувлу бирде болмагъан дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачувлангъан, тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачувланма деп де айтгъан. Маънасы затдыр, къардашлар, ярайгъан ачувланмакъ бар, ярамайгъаны бар. Ярайгъан зат десегиз, уьйде, ожакъда намаз къылмайман, ачувлан айт. Гьарам зат этемен, зулму этемен, ачувлан айт, къардашлар. Къайнашып айтмакъ бир зат, къардашлар. Шариатда сёйлеген, лап да, Аллагь да сёйлеген, лап да гючлю шу яман ачувланмакъ деген зат, адам оьз-оьзюнден чыгъып, не сёйлегенин билмей, не айтагъанын билмей, не этегенин билмей. Муна шо, къардашлар, шайтанны къолундагъы ачув, муна шо. Лап да сёгюлген ачув шо, къардашлар. Расулуллагь айта алайгьиссалату вассалам: «إياكم والبغضاء فإنها لهالكة». Валлагь, сакъ болугъуз ачувланмакъдан, гьалек болмакъдан, авлия болмакъдан сакъ болугъуз. Авлия дегенде бу башлыкъ гебек тюгюл, авлияны бир зат да англамайгъан ачувланывну айта да. Шо Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, сюрюп, чалып, тап-таза этип къоя. Инсанны иманын, хасиятын, бар затын чалып тайдырып къоягъан зат, гёрейим, шондан сакъ болугъуз деп Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан, къардашлар. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, Аллагь айта деп айта. Пайхаммар, бу гьадисил къудси. Гьей адамны уланлары, барыбызгъа да айтыла зат, къардашлар. «اذكرني حين تغضب أذكرك حين أغضب، ولا أمحقك حين أمحق». Пайхаммарны гьадиси алайгьиссалату вассалам, Аллагь айта деген айтагъан гьадиси: «Сен мени эсгер, сен мени унутма ачувлангъанда». Ачувлангъан адам Аллагьы да къалмай, пайхаммары да къалмай, шариаты да къалмай, ата, ана, къатын, яш, хоншу, къурдашлыкъ, бир зат да къалмай. Адамны авлия болуп гете шо адам. Пайхаммар не айтгъан алайгьиссалату вассалам? Аллагь айта дей, гьей инсанлар, бизге айта. Сен ачувлангъан заманда Аллагьны унутма, сакъла ачувунгну, Аллагьны ойлаш. Аллагь айта олай деп, «أذكرك حين أغضب», Аллагь айта, мен ачувлангъан заманда да мен сени унутуп къалмасман дей. О бирсилери Аллагьны ачуву чыгъагъан амаллар бар. Аллагьны ачуву чыгъагъан амаллар, оланы тюбюне тюшеген заманда, мен де, мен ачувум чыкъгъан заман сени унутмасман, мен де шо араларындан сени чыгъартырман дей. Аллагьу Таала айта деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь гелтире, къардашлар, бир гьадисни: ачувланмакъ жагьаннемден гелген бир от гесек, от. Аллагьу Таала, къардашлар, биревге де шо ачувну салмайдыр, шо адам гёзлери, тамагъы, тамурлары къызыл болуп къайнамай туруп. Адам ачувлангъан заманда шо жагьаннемни заты чыкъма башлай адамны. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, къарагъыз, оьзюгюз де гёрежек, гёзлери къызыл болма башлай. Адамны ачувланмакълыгъындан гёзлери, тамагъы бары да шишип, адамны шо жагьаннемден шо бир гесеги адамны чыкъма башлай. Шону Расулуллагь айта алайгьиссалату вассалам, отну сёндюрте сув, Аллагьу Таала яратгъан, къардашлар, бу жинлени, шайтанланы Аллагь яратгъан отдан, ялындан яратгъан Аллагьу Таала, о ялынны сёндюреген сув, ачувлангъан заманда Пайхаммарны гьадиси бар алайгьиссалату вассалам, къурсагъыгъызда ятыгъыз деп бар. Жабаргъа, салкъын ерге къурсагъында ятмакъ. Яда буса намаз жувунмакъ, сувукъ сувдан намаз жувунмакъ. Шу отлу сув сёндюреген йимик шайтан да сёндюре. Шолай затдан утуп боласыз деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ачувну ютмакъ, къардашлар, ким буса да болагъан зат тюгюл. Гьатта Умар асгьабалар, Пайхаммар заманы Али асгьаба лап да гючлю, булай къуватлы адам санала болгъан, къардашлар. Гираны, штанга гётерген адам саналмай болгъан, къардашлар. Бир ачувлангъан заманда оьз-оьзюн чыдап, сакълап болагъан адам, лап да гючлю адам шо санала болгъан Пайхаммар заманында. Айтма да айта болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, жагьаннемни бир къапусу бар, къапусу бар. Шондан гирмежек. Нече жагьаннемге гирип къалса да, адам шондан гирмежек. Оьзюне ачув болгъан заманда Аллагь учун шо ачувун тутгъан адам жагьаннемге гирсе де, шо яман къапудан гирмежек шо адам. Башгъа къапу, енгил къапулардан гирежек, амма шондан гирмежек адам ачувун сакълап болгъанча заман. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам, ким ачувун сакъласа, Аллагь учун ачувун сакъласа, къол йибермесе, Аллагьу Таала азабындан сакълангъан адам шо адам. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизге ачувланмакъны заралын айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, не затдан сакъланып бола, не зат булан. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, сиз ачувлангъан заманда шо шайтанны гючю гелген сизге, шо вакъти сиз: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим». Шону кёп айтыгъыз. О заманда тайкъамса намаз чакъырма ярай, Аятул Курси охума ярай, Къулгьуланы, Къулаузланы охума ярай, шайтанны къувалайгъан барысы да шолар. Шоланы сиз охуй турсагъыз, «загьаба ангьу гъайзугьу», шо адамны ачуву токътар, таяр деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Асгьабалар, къардашлар, Пайхаммар заманында асгьабалар, асгьаба деген кимдир? Шо адам Пайхаммарны сав заманында гёрюп, шогъар иман салып, и шо ёлда оьлюп гетген адамгъа, къардашлар, айтыла асгьаба деп. Шо адам Пайхаммардан сонг, шо адамдан дагъы сыйлы адам ёкъ дюньяны ичинде, асгьабаны ичинде. Тек Пайхаммарны заманында мунафикълер де болгъан, асгьабаны йимик капирлер де болгъан, ачыкъдан биз инанмайбыз деп айтагъан. Ай, оьзлерини бир акъчасына, бокъчасына гёре сюркютчюлер. Олар не эте болгъан? Биз ислам диндебиз деп, гючге гёре, нечик айта, власть меняется деп, къарты шапкасын уруп къоягъан тайпалар бар. Шу Пайхаммар заманында болгъан. Булар гючлю болуп къалгъан заманда шапкасын уруп, биз де бусурманбыз деп, асгьабабыз деп санала болгъан, къардашлар, Пайхаммар заманында. Тек Пайхаммар гечинген заманда, баягъы оьзлер чыкъмайын бар заты, ачувланып, ачувланып, тюзленмеген, наоборот, оьзлерини ачуву къайтып муртат болгъан. Ислам дининден тайып, къайтып капирликге чыгъаргъан шоланы ачуву оьзлерини. Китап еси яза, къардашлар, инсанны ачув муртат эте, инсанны капирликге янгыдан чыгъарта. Адамны, къардашлар, дюньясын, ахыратын бузагъан зат лап да гючлю, къардашлар, шо инсанны ачув. Ачув деп айтагъан затны сакъласа адам, кёп, кёп, кёп затлар сакълар, къардашлар. Пайхаммар заманында, Пайхаммардан алда болгъан бу, бир кешишни яза, къардашлар, оьзлерини бир ибадатханасында ибадат этип турагъан бир бу исраилият деп айтыла, Бану Исраиллени. Иса пайхаммарны яда Муса пайхаммарны вакътисинде бир адам болгъан. Бек Аллагьгъа къуллукъ этеген адам, шайтан муну адашдырма сюйген. Шайтан муну адашдырып болмагъан, къардашлар. Сонг адашдырып болмагъан заманда бугъар айтгъан: «Эшикни ачсанг, гирежек эдим», — деген. Индемей токътап тургъан. О заманда айта: «Эшикни ачмаймысан, мен гетип къалайым», — деп, гетме урунагъан, къардашлар. О заманда бу къарай, о заманда жавап ёкъ бугъар. Не айта о? «Мен Исаман», — деп айта бу. Шайтан: «Мен, анал Масигьу, мен Исаман», — деп айта бу. Огъар жавап бере: «Эгер сен Исамсан, не этейим сагъа? Ну, не этгенни сюесен? Сен чи бизге Исамсан, сен бизге буюргъансан чы ибадат деп айтып, гьаракат эт деп айтып, къыямат гюн болгъанча, муна шулай турабыз шунда, биз де дагъы зат этмейбиз, шулай турабыз», — деп айтгъан. О заманда бу уже бажармайгъан заманын гёрген заманда гьар сёзюне булай тупиковый соравлар бар, ону берип, берип тутуп къоя болгъан бу адам. Билген, къардашлар, бу шайтан экенин, оьзю де мюкюр болгъан, ону адашдырып болмайгъанын да билген. Уже булай, уже ким экени ачыкъ болгъан заманда, шайтан уже англап, бары затны гетип барагъан заманда, бу гиши къычыргъан бугъар: «Гьей шайтан, гьей иблис», — деген бугъар. Токътагъан, бу айтгъан: «Бану Исраиллени», Бану Исраил деген заманда янгыз бу тюгюл, вообще Адам пайхаммарны уланлары барын да сиз лап да рагьат йыгъагъан, лап да рагьат сиз шону тутагъан шу осал ери не затдыр инсанны, деп сорагъан бугъар. Бу айтгъан: «Ал-гьиддату». Адамны къайнашмакълыгъы шу. Адамны ачувланмакълыгъы, адамны авлия болма. Шолай болса, деп айтгъан иблис, إن الرجل إذا كان حديدا قلبناه كما يقلب الصبيان الكرة. Топну гиччи тешик айландыртамысан сюйген якъгъа, сюйген якъгъа. Адам шулай бир ялын адам бола чы. Горячий адам, нечик айта, вспыльчивый адам, бек гьалек болагъан адам, тез къарсалайгъан адам, тез янып къалагъан адам, шону дей, шайтан айта, шу гиччи яш топну айландыртагъандай, шону сюйген якъгъа айландырта. Адам авлия бола адам. Адам оьзюнден чыгъа. Муна буквально бир жума, эки жума да болмай, къардашлар. Шу якъда, туснакъда, сиз билесиз, почти 1700, 1300 адам, почти шунда бар туснакъда. Бу ягъыбызда. Бу ягъыбызда бар почти 900 адам, мунда да туснакъда. Насигьатлар чакъыра олар. Не ойлашасыз, нечик ойлашасыз? Шончакъы гьали почти 1000 деп къояйыкъ. Шу 1000-ден мен сизге айтып боламан, 900-ю шоланы барысы да ачувланмакъдан тюшген шолар барысы да. Оьзлеге де айтдым шону. Шу гьадисни шолагъа да айтдым. Шолагъа да айтдым, къардашлар. Шо 800, 700 адам, шону 600-ю, къардашлар, мен сизге айтайым, шо ачувлангъан саялы, шайтангъа тынглагъан саялы, яда ачувланып биревге пичакъ ургъан, ачувланып бир зат айтгъан, ачувланып бир зат этген. Кёбюсю, барысы да, къардашлар, Пайхаммар гьадислерине гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гиши гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, магъа васият эт», — деген. Васият маънасы: «Сен гетип къалсанг да, мен шо заман тутуп турагъан кепде магъа бир сёз айт, бир гьакъыллы сёз». Пайхаммар айтгъан: «Ачувланма, бир сёз». Бу айт, ну, кёп уллу зат тюгюл чю, бу эсине уллу бир зат айтар деп. Бу айтгъан: «Я Расулаллагь, бир дагъы айтсанг». Бу айтгъан: «Ачувланма». Бир дагъы ойлаша: «Я Расулаллагь, бир дагъы айтсанг». «Ачувланма». Пайхаммар ачувланма нече керен айтып тургъан, нече керен ачувланма. Гьалек болма, авлия болма, ачувланма. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугюн бу сагьат бизде болгъан буса да, дагъы насигьат болмаса эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёре ачувланма. Дагъы зат ёкъ чу. Машин урду, ябуша. Бир нече зат этди, ябуша. Нече болду, ябуша, эрише, ябуша, эрише. Дагъы зат ёкъ, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам нечик айтгъан? Сиз билемисиз, кимге жагьаннем гьарам? Сиз, халкъгъа айтгъан. Къайсыгъыз жагьаннемге гьарам экенин билемисиз? Яда буса жагьаннем къайсыгъызгъа гьарам экенин билемисиз дегенде, Пайхаммар алайгьиссалам бары токътагъан, имашанлай. Пайхаммар айтгъан: «Куллу къарибин сагьлин лаййин». Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: гьар енгил адам, ачувланмайгъан адам, йымышакъ адам, любой затны булай оьтгерип къоягъан адам, шо адам жагьаннемге де гьарам, жагьаннем де гьарам шо адамгъа деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Янгыз бу адамлардан тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо гьадисни тюбюне гелтирди, жанланы да гелтирди, любой затны гелтирди, башгъа тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам не айтгъан? Гьалек болуп, малны соямса да не айтгъан? Пайхаммар алайгьиссалам пичакъ итдирт деген. Бисмиллагь сал, ятдыр. Ону маънасы тюгюл, бир къоюн къачып сени инжитсе, тутуп, елкесинден союп, тююп, гьай, гьанкусун чыгъар деп айтагъан зат тюгюл. Шо гьадис, къардашлар, шо жанлагъа да геле, къардашлар. Шо гьадис инсанлагъа да геле, шо гьадис бар затгъа, бар затгъа геле, къардашлар. Ачувун ютмакъ. Ачувун ютмакъ ким буса бола да, адам къыжырай, адам къыжырай. Тек шо учун, Аллагь учун не заты болса, шогъар шо учун савап бар. Расулуллагь айта алайгьиссалату вассалам: ким шу бир затгъа ачуву чыкъса, оьзю гючю де бар, гьакимлиги де бар, акъчасы да бар, гючю де бар, бар заты бар. Шо адамгъа бир зат да ёкъ, шо адамны тююп гьанкусун чыгъарма бир зат да ёкъ шо адамгъа. Тек болса болсун, шо ачувуну бар зат унутду, къойду, гечди шону, оьтгерип къойду. Аллагь учун. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: Аллагьу Таала шо адамны юрегин имандан, аминликден шону юрегин толтурду. Ким ачувун ютса, боламыса да этип, бар зат ютса. Пайхаммарны дагъы да гьадиси бар, шуну гьакъында айтагъан: Аллагьу Тааланы сююмю шо адамгъа борч болду. Аллагьу Таала сюеген адам шо адам. Аллагьу Тааланыки де бар гючю ёкъ. Аллагьу Тааланыки кёп бар, арты-алды ёкъ гючю бар. Любойубузгъа, къардашлар, ачув, биз авлия зат этген заманда Аллагьу Таала любойубузну ёкъ этип къоюп бола, азап берип бола. Тек бермей Аллагьу Таала. Гьали нечик яхшы хасиятдыр. Шо Аллагьны хасиятын биз алсакъ къайсыбыз да, шо, къардашлар, Аллагь сюйгенлердир шо. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламда: дюньяда ёкъдур арив хасият, лап да яхшы хасият. Адамгъа шо хасият ябушса, шо адамдан сыйлы адам ёкъ. Не зат десегиз, йымышакълыкъ, аривлюк, иссилик, йымышакълыкъ. Шо. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «كاد الحليم أن يكون نبيا». Гьалим адам, йымышакъ адам пайхаммар болма аз къала шо адам, деп айта Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассалам. А бизде нечикдир? Йымышакъ адам бир зат айтса, геч къоя, вай, бу чуваш кукай. Айтгъаны бир зат да этип болмай, ургъаны къайтарып болмай, вагь, балам, вагь. Бизде яман хасият гетип тура. бизге кёп бола гьадислени айтагъан, биз охуйгъаны, бизге яхшы бираз бу якъгъа къайтмагъа, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында къатынгиши де болгъан. Булар йырлай, сарнай болгъан, биз аны шиъру айта болгъан, ону айта болгъан. Абубакар Сыддыкъ гелген, бир зат да айтмагъан. Умар асгьаба гелген, къачып, къатынгиши талашып, къачып, онда яшынгъан. Айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кюлеген, иржайгъан. Неге гетдигиз, неге яшындыгъыз деген Умар асгьаба, я сен къатты адамсан, сен, айтып. Пайхаммар, Умар асгьаба да айтгъан, гьакъыллы адам, гючлю адам. Умар асгьаба айтгъан, мени къаттылыгъымдан къоркъмай, Пайхаммарны гьайбатлыгъындан, йымышакълыгъындан къоркъгъан бусагъыз, яхшы болажакъ эди сизге деп айтды дей Умар асгьаба. Гьар заманда, къардашлар, ачувдан, гючлюден къоркъмасакъ да, адам гьалим болма тарыкъ, йымышакъ болма тарыкъ. Бу сагьатгъа къарагъыз, жагьиллер айрыла не затгъа? Ачувланып. Айта бир сёзню, шону чыдап болмай, ачувланып экиси айрыла. Жап-жагьил яшлар да къала. Любой бу сагьат эришген адамлагъа къарагъыз, ачув. Ачув, ачув, ачув. Кёп-кёп, къардашлар, хасиятлар бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар заман шону айтгъан: «Вёре ачувланма, ачувланма, вёре. Гьалек болма, вёре. Вёре», — дей туруп гетген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. «Ал-гьалиму саййидун фид-дунья ва саййидун фил-ахира». Гьалим адам, йымышакъ адам, къардашлар, дюньяда да шо адам бий, ахыратда да шо адам бий. Бий деген сыйлы адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир маънасыз затгъа вообще ачувланмай болгъан. Ачувлана болгъан бир неме Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Тааланы шариатына тийсе, гьарам этсе. Шариатда да, например, бир зат урласанг, Пайхаммар айтды, ачувланма деп. Гьа, ачувланмай къой тюгюл. Ачувланмакъ деген заманда англама тарыкъ шону яхшы. Ачувланмакъ тюгюл не билейим, урлагъан адам къолун гесе шариатда. Зина этген адам, гьарам, зина этген адам. Эгер бир керен де къатын алмагъан, яда буса эрге бармагъан къыз буса, 100 чубукъ ура, эгер къысырлар буса, яда буса эр къатын буса, масала, башгъа адамдан къыдыргъан буса, оланы таш тёгюп. Шариат не то что ачувланма, оьлтюрте оланы шариат. Шо кюйде гишини артындан сёйлесенг, 80 чубукъ ура, шариат ачувлана. Аллагьны динине тийген заманда ачувлана шариат. Амма Аллагьны динине тиймеген заманда Пайхаммар да маънасы ёкъ сагъа къоюп къойгъан Пайхаммар. Бизинки нечикдир, къардашлар? Къызыбыз бизин башын ачып айланса, биз огъар бир зат этмейбиз. Бир калима биз огъар сёйлемейбиз. Амма ата-анагъа бир буяв булан бир зат этемсе, вообще маънасы ёкъ сагъа вообще. Ой, биз о адамны тюйюп, гьанкъысын чыгъарабыз. Къыз буса да, улан буса да, башгъа тюгюл. Шариатгъа тиемсе, Аллагьны динине тиемсе, бизге бир зат да, вообще бизин бар затыбыз гётюрмей, къардашлар. Наоборот геле бар затыбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булай юрюген, булай юрюгюз деп айтгъан, бизинки тюгюл, бизинки, къысгъача айтгъан заманда, Торкъалиде болсун, Дагъыстанда балыкълар къырда уча, гьавада къушлар буса сувну тюбюнде юзе. Бизин положениебиз шолай, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьар ерден гелген акъчаны, гьар ерден гелген алтынны чакъыра болгъан, пакъырлагъа уьлеше болгъан. Пакъырлагъа уьлеше болгъан. Чакъырып шо гелген затны уьлешип битмей туруп, Пайхаммар гьалек болуп къалгъан. Шонча да шо уьлеше болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьлешген, онунки болгъан бир халаты, халат баягъы ягъасы болгъан, шо къатты. Бир къатты затдан этилген ягъасы болгъан. Баягъы бу хум къотанларда яшап тургъанлар бираз эдеби аз бола чы. Я Аллагь, Пайхаммар уьлешип тура, магъыз, магъыз, магъыз. Итак, уьлеше барына Пайхаммар алайгьиссалам. Я Аллагь, бир тутгъан Пайхаммарны ерге шу инбашындан. Тарта, тарта, тарта туруп Пайхаммаргъа берди. Итак, берип тура о. Бу тартып шулай бир вакъти йиберген ону. Пайхаммар алайгьиссалам йиберген, имам Бухари гелтирди бу гьадисни. Пайхаммарны шу тартмакълыгъындан шу бери къызыл болгъан, пичакъ чыкъгъан, нечик тартгъан, онча да бек тартгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, я, бу къарай, я, беремен, токъта. Пайхаммар не айтгъан? Калима сёйлемеген. Иржайып, ну, гьайван, на гьайван, не этсин? Пайхаммар иржайып, алма деп берген. Муна битди Пайхаммарны хасияты. Расулуллагь, къардашлар, алайгьиссалату вассалам, бизин бар гьар заманда женнетге чакъыргъан, жагьаннемден тайдырып. Нече бизге къыйын буса, нече къыйын буса да, Пайхаммар айтгъан зат этсек, биз сююне туруп гетебиз. Сююнген затгъа бизге гележекге, тангала бир сююнге яшамакъ учун, рагьат болмакъ учун гьар заман адам артына къарамакъ. Артына къарама адам. Нечик къарайбыз? 40 йыл яшагъансан, къара артгъа. Так, шонда бир зат болгъан эди, яман эришип къойдум шону, яман ачувум чыкъды. Эришдинг, айтдынг, оказывается, бир зат да болмагъан, гьёкюнесен. Мен давгъа чыкъгъан эдим. Шолай адам яшама тарыкъ. Бир зат этдинг, бир сёзден айтып къойгъансан, гьали гьёкюнесен шо сёзге дагъы, битди, мен шо ачыкъдан дагъы бешим. Адам артына къарап, артына, яшавунг бар, целый китап. Нечик яшагъансан, къайсына гьёкюнесен, къайсына гьёкюнмейсен. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, я Аллагь, артгъа къарап, историягъа, тарихге къарап, тайпалагъа, огъар-бугъар къарап, къардашлар, таза кепде яшайгъанлардан, я Аллагь, бизин де, сизин де этсин. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар халкъгъа айта, англата, айта, англата. Халкъ о заманда болгъан, айтгъанны этмейген. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? Пайхаммар суратлап айта болгъан. Адам гиччи яшда англагъан кепде англай болгъан. Пайхаммар не айтгъан? Гече деген гиччи жанлар ярыкъгъа чаба. Шо от янгъан, уллу от янгъан. Жан-жанывар къача, шо жан-жанывар алда токътагъан, от артында жан-жанывар токътагъан. Олар билмей о жагьаннем экенин, ярыкъ, арив женнет деп туралар, ярыкъ деп туралар. Мен шолар алдаман токътап. Гьариси къолундан, бириси уьстюнден, менден де къачып, бизин ярыкъгъа барма къоймасын деп, жагьаннемге тюше. Шону йимик де инсанлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, дагъы яхшы пример, дагъы яхшы масъала ёкъ, къардашлар. Шону чакъы да нечик англашыла инсанлагъа. Пайхаммар айтгъан зат этсек, шондан яхшы гьакъыл, шондан яхшы закон бир заманда болмагъан, не болмажакъ, къардашлар. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, я Аллагь, авлия гьалек болуп, дюньясын, ахыратын бузагъан ачувлулардан, шайтанлардан бизин барыбызны да арек этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Тангала тюгюл, къатыгюн, Аллагь буюрса, болажакъ дарс. Иншаллагь, гелигиз гьали де. Айтажакъ ону Биймурат гьажи, иншаллагь. Кимни гьакъында айта десегиз, Гьамзат, иншаллагь, болажакъ Гьамзатны гьакъында. Гьамзат ким десегиз, Пайхаммарны атасыны агъасы Гьамзат. Булай яшав якъдан, бир де янындан, къардашлар, Угьуд тавда шагьит болгъан адам. И Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шону гьакъында айтгъан, шо адам, то есть шо Гьамзат, женнетдеги бары да шагьитлени, дюньяны ахырына бары да Аллагь учун ябушгъанча бары да шагьитлер ёкъ дюньяда, бары инсанлар. Шоланы главный шолар. Саййиду шугьада, шагьитлени башчысы, бийи деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо Гьамзаны гьакъында болажакъ, иншаллагь, дарс. Гелигиз, иншаллагь, эшитежексиз Пайхаммарны къырыйында кимлер болгъанны гьакъында, иншаллагь, эшитежексиз. Так, шифа дуа. Магьамматны уланы Агьмат, Исламутдинни уланы Нажмутдин, бир дагъы Абдулланы уланы, зат. Гьа, Сайит Мугьаммат. Уьчюсюне де, иншаллагь, шифа дуа этебиз.